Koktisalo Sushanta Chowdhury ni manjakmungo Baidyanath Auditorium o 123rd Mann Ki Baat khwnalaimani panda khlaijakha. Manjakha Mondol Achukphang Shibendra Das no khobwi tei BJP bodolni adongrok. Talbrumni paithak koktisalono Mann Ki Baat panda khwnalaijago. Aboni pherlaimung o talobo nukjakliya. Koktisalo Sushanta Chowdhury ni manjakmungo Baidyanath Auditorium o 123rd Mann Ki Baat panda khwnalaijakha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Montri Sushanta Chowdhury sakha, haktorni joto hasteni lukurok bai kwrwngnani bagwi khlaijago Mann Ki Baat panda. Abo bai haktorni montri bokhorok dal bidal lukurok bai kwrwngwi mano hwnwi. Abo simiya haktorni dal bidal thaio GI tag bo manjak tongo tabuk. Abo hai kheno haktorni montri bokhorok Narendra Modi ni chaithokma bai Yoga International thaio mankha hwnwi. Aborok agini jorao rishi munirok se manmani. Tabuk 21st June salmario International Yoga Day hwnwi palaijago. Abo hai hwnwino teibo dal bidal nangkukmani kok narwkha Montri Sushanta Chowdhury. আজকে আমাদের 123তম এপিসোড, মানে তার আগে 122টা এপিসোড উনি সমাপ্ত করেছেন। আজকে 123তম এপিসোড। এবং যারা আপনারা এই মন কি বাত কর্মসূচি সবসময় শ্রবণ করে থাকেন, অনেকে হয়তো রেগুলার পারেন না, বা অনেকেই করে থাকেন, দেখবেন যে সারা দেশ শুধু নয়, সারা বিশ্বের সঙ্গে তাদের সংস্কৃতি, তাদের ইতিহাস, তাদের খাদ্যাভ্যাস, সমস্ত কিছুর সঙ্গে এবং আমাদের দেশে রাজ্যগুলোর প্রত্যন্ত অঞ্চলগুলোর সাথে আরেকটা দেশের মানুষের যোগসূত্র উনি স্থাপন করেন। কিভাবে? যেমন একটু আগে মন কি বাতে আমাদের পার্শ্ববর্তী একটা রাজ্য মেঘালয়, এরি সিল্কের কথা উনি বলেছেন। আমরা কিন্তু কেউ এখানে এটা জানতাম না। ঠিক তেমনি সারা দেশে যারা আজকে মোদিজির মন কি বাত অনুষ্ঠান দেখছে বা দেখেছে, তারা কেউই এই সিল্কের কথা জানে না। বা যে জিনিসগুলোর কথা উনি বলেছেন, আমরা কেউ এই জিনিসগুলোর সম্পর্কে অনেকেই জানতাম না বা জানি না। Abo hai kheno teibo sakha, 2014 bisio Narendra Modi haktorni montri bokhorok wngmani yagulni simino kwrwi borokrokni bagwi dal bidal samung bwtang yago naharkha hwnwi. Rajakhor agulni simi Pranamni kokthum chini khorang.